Oga, who you dey talk to? No, yeah, oga, who you dey talk to? So you no see where your is talking to you. No, Hey! Okay, you cannot see her. I don't see anybody. Who you dey talk to now? You like, Bros, wetin happen? Alpha. Hey. Wetin happen? Why you dey look here and there? Wetin you dey look for? I want to deposit. You wan deposit? Eh, I want to deposit money. You wan deposit money? Eh, I want to deposit money. Eh, okay, okay. I should go. I dey come. Sir, I just go and carry this three five last so. I'm sorry. Just back. Three five. Bros, shebi say you wan deposit? Give me the money. Where is the machine? Where is the POS? Eh, you wan deposit na? Ah, don't worry, bring the money. I no go press. Wetin e be you no go press? No be me go send am. Bring the money. Make I give you the money. Eh, don't worry, bring the money. Oh, tell me. Let me count the money. For my excuse, let me say, as I fellow pack on, say you want to, hey, they why me like. Are you playing? What type of playing is this? Eziano. No be the money wey say you no get be this. Ah, oh, wetin I go chop like this? When they say, Eziano, come, come. Na wa o. Eh. You are not just romantic at all. Jesus! Oh. Eh? You dey comot, you see say I lie down, dey touch belle, say I dey touch belle. You no even ask whether I don chop since morning. Na so they dey do, na so you dey show your own love. You know, seriously, is that maybe I did not feel concern. I feel concern. But you know, sometimes when you don't have money, you no be romantic. See, this one wey dey talk no concern me. Give me 1,000 naira, abeg. I wan use am buy food, make I chop. Ah. Yesterday, na person no chop better food sleep. This morning, the same thing. You know what? If I have money, now I'll give you. As you are looking at me, the lowest currency in Nigeria no go me. I don't get shishi. See, if you carry me go, like, snap me for floor, you no go see 1 naira for my pocket. Jesus! Seriously. But the God that provide manna for the children of Israelites will surely provide for us. The God that use a cutlass, no, sorry, a axe, no. That God sha will provide for us. So just let me go out now. Maybe I'm coming back in the evening. I don't get money. So, you won't give me money to buy what I will eat? Ṣé Faransé ni mo ń sọ? I say money no dey. I tell you say you no give me money. Ọ̀gbẹ́ni wo wá. Ṣé you go be any? Go and meet your father. That woman cannot forget you. Eskelebebe tí ò lébe. You see, sorry, come dey disappear, padà dey come dey go. I don't understand. You sure be all this one na. Ah. I asked you for 1,000 naira. You say you no get to give me. Shishi, you no dey your hand. Jesus! But you get 3,000 to come deposit. But seriously, I don't like it. It's not that maybe I'm trying to be stingy. Actually, in the morning, I don't have the money. Eh. Yeah, but I don't like you, like, ah, pray to God. God, I give me my daily bread. I give me this money. This happen. Give me na 1,000 naira you ask me. If I nod you, if I give you spiritual nod, you go talk pass like this. You go talk pass like this. See, this is just the beginning, eh? As it is now, I'm with you physically and spiritually. No, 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 what I say, you are with me spiritually and physically. Oga, who you dey talk to? No, yeah, oga, who you dey talk to? So you no see where your is talking to you. No, Hey! Okay, you cannot see her. I don't see anybody. Who you dey talk to now? You like, Wetin do you now? I don't see anybody. Ah, omo. Hey, who come my shop today? What? Ah. You don't see this person now. Nobody's here now. Omo, all these short people, I dey fear them o. What? Ah. You don't see this person now. Hey, away. Ó ti lọ. Who? Rukayat Momo ni. Bros. Oya, shebi you say you wan send money? Oya, bring the money you wan send now. That's say you dey craze, ah. Ah, shebi you tell come say you wan send money now. You ask me to go and bring POS. Máa gbé láfù ìyá, láàbò ìyá ẹ̀ bu wa. Ah. Na wa for this bros. Like, seriously.